Mor báiyain, añárar Ruáingga koume zodi sofor goré ótoba Allaré zodi dóri táke, Allar ebadot goré, Allattú mage dóri tákile, hámaka óite hámaka ek din no ek din Arkanor azadi faibó de, ar nizor maa boinore bodola loi faribó, ar hók de rait faibó de, hénnan dehá zar. Becá beci báiyain de asé Arkanor zobinor mazé kurbani der, mehénnot ókkol gorér, nizor maa boinore bodola loibolla kucíc ókkol gorér. Allaye honó din de asé mehénnotore de, kucícore de asé zaya no goré. Zodi ekkin ekhlase zodi goijjé de gile, hámaka óite hámaka Allaye de asé hínor kucícore de ar mehénnotor kurbanir bodola hámaka óite hámaka di za. Añárar Ruáingga koumolla buli hoilé becá beci báiyain de, añárar Ruáingga koumor bútottu yut ókkole de asé becá beci mehénnot ókkol gorér, becá beci kurbani ókkol der. Arkan State or bútore héndilla Mog Bormar loi lorai gorí óre, zuddó gorí óre, jihad gorí óre, becá beci kurbani ókkol der de, hénnan dehá zar. Fottí zone báiyain hínolla buli dua goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor Ruáingga zati bái boin? Acá gorí mor onora fottí zon gom asó. Alhamdulillah, mui gom asóm. Onorar dua borte hás gorí aijja tarík óilde 13 tarík Julai 2025, aijja din óilde roibar. Ehón de asé onorar muúntu kessú Arkan State or bútoror kúcir hóbor loire házir óiyum. Hás gorí onora ziín niki mor Ruáingga bái boin asó, onora fottí zone ziín niki mujahid báiyain ókkol asé, inolla buli dua goríban. ARSA ók, ARSA ók, Islami Mahaz ók, ARA ók, ze ók goi, ehón de asé ziín niki Arkan State or mazé nizor maa boinore bodola loibolla de, nizor hók loibolla, nizor rait loibolla, Bormar hókumote de Mog bagi ókkole rep zulum goijjé de nizor maa boinore, inor bodola loibolla buli zará niki sacrifice goré, zará niki kurbani ókkol de, zará niki rokto ókkol de, zará niki kurbani ókkol de, zará niki mehénnot ókkol goré, zará niki kucíc ókkol goré, báiyain hínolla buli becá beci dua háir goríban. Ar báiyain hínore Allaye zaáte niki modot de, Allaye sáñt diyóre de asé, añárar Ruáingga bái boin ziín niki mujahid ókkol asé, añárar báiyain, ítara de asé, hás gorí de asé, Arkanor mazé thiki táki fare mane, ar Arkanor mazé ziín niki Mog bagi terrorist ókkole lorai ókkol gorér, jihad ókkol gorér, inor mazé kamiyab óibolla buli onora fottí zone dua goríban. Ehón de asé social media mazé goli no fare, alok kúci lage kiyólla hoilé Arkanor mazé añára ekkán suri rakí no fari de, hén time mazé ehón añárar báiyain de asé ostro loi, átiyar loi, becá beci dhoóñr dhoóñr ostro ókkol loi fakka de héndilla gúra fira goré de dehá zar, kintu báiyain de becá beci hoctho ókkol gorér, becá beci mehénnot ókkol gorér, becá beci kucíc ókkol gorér, murár mazé fukure zukure hábaiyóre de asé héndilla, dui ottór mazé ek ottó bát hái, tin ottór mazé ek ottó bát hái, faní háibolla thaim no far, héndilla bát háibolla thaim no far, héndilla gúm zaibolla thaim no far. Hén halotor mazé de ítara bagor thalot héndilla átir thalar mazé héndilla ziín niki murá asé, murár mazé becá beci dhoóñr dhoóñr januar ókkol asé, héndilla insán tái no fare de ham mazé, ére tarare kucíc ókkol gorér, báiyain hínolla buli becá beci dua goríban. Ar de asé ehón social media mazé goríle moto dehá za de becá beci báiyaindor sóbi ókkol dehá za, ARSA r báiyaindor sóbi dehá za héndilla, ARSA r báiyaindor sóbi dehá za héndilla, ARA r báiyaindor sóbi dehá za héndilla, Islami Mahaz or báiyaindor sóbi dehá za. Aró fúañti zodi beggúne unite boni re ettefak sáñte zodi jihad ókkol goittó, ar de asé añárar koumolla buli lorai ókkol goittó, ar de asé añárar koumolla buli ze mehénnot ókkol goittó, ar de asé bála óito de. Hénnan dehá zar, zeén ók háir ze, ziyán buzí híyan bála buzé, tará fottí zone ze zettú fare ettú de asé Mog bagi loi, Arkan Army loi, terrorist loi héndilla lorai ókkol goré de dehá zar. Ar de asé becá beci video ókkol de asé héndilla social media mazé duñre de dehá zar, ar becá beci sóbi ókkol duñre de dehá zar. Ehón ziín niki Mogor media ókkol asé, ítara dhoilla dhoilla propaganda ókkol goré, kintu ódode Mogor media kessú kessú media ókkol asé, hók hotá hoór, Arkanor mazé ziín Ruáingga ókkol asé, Ruáinggar mujahid ókkol, ítarare becá beci Mog ókkole dhorar, edda utu de asé Borma hókumote marer Mog bagire, edda utu Ruáingga koumor mujahid ókkole marer. Onora beggúne dua goríban, hámaka óite hámaka, aijja noóile hailla, hailla noóile foru, foru noóile toiccu, añára ek din no ek din de asé, añárar koume de asé, nizor rait de, nizor hók faiyum, nizor Arkanor mazé añára zai faiyum, aró añára beggúne zodi ítarare hósala di, encourage gorí, empower gorí, tarare bol di dile, support di dile, fottí ekkán sári tui héndilla, politics loi héndilla de asé, nengari loi héndilla, siyasot loi héndilla de asé, thiañ loi, foicá loi héndilla, fottí ekkán lekai fari, zubane fari, rote fari, zodi añára beggúne modot di dile gele hámaka ek din no ek din añára Arkan State or mazé zaiyóre añára uggwá ottóni koum hísabe añára de asé rajniti goríyóre, añárar hókore añára loiyóre, añára óde óde decitta boniyóre, añára de asé óde hókumot gorí faijjum de hénnan dehá zar. Arkanot de asé ziín niki jihad gorór báiyain de hítarar ziín mehénnot dekí, hín dekíle de asé nizottú de kúci lage, nizottú de zaibolla héndilla erada ói zagói. Onora beggún báiyain zará asó, hás gorí añára Ruáingga bái boin decór baáre asó, bútore asó, ze ze durot asó, asó, onora zodi honó ekkán modot gorí no failleyó, báiyain hínolla buli hámaka óite hámaka dua háir goríban. E báiyain iíne becá óite beci mehénnot gorér de dehá za, zeén niki añára táki no fari de héndilla de asé, zará niki bag balluk héndilla de asé, áti héndilla boro boro januar ókkol, insanore cíkar goré de héndilla januar ókkol táke de héndilla murár mazé báiyain de cítar hábai hábai, fukara hábai, zukara hábai, héndilla dase tará dase gúm no zai, feçor mazé bát no diyóre, sukor mazé gúm no diyóre, héndilla beca beci mehénnot ókkol gorér báiyainde, zaáte niki Allattú goríbo de báiyaindor mehénnot ziín gorér híin dase zaya no fán, mehénnot híin dase kiyá fán, hámaka de hámaka nejat boniyóre dase añárar koume ítarar kurbanir zoriya Allaró nosur táiye fán, ar ítarar kurbanir zoriya Allaró moot táiye fán, añára beggúne dase báiyaindólla bóli dua gorim. Añára honíkka dase ítarar uldha cíkla no hoim, kiyólla hoiyé de beggún añára Rohingya koum, beggún dase junusor tháiye dindilla koum, añára no farir, kintu añárar zaha mazé ore báiyain híine añáralla bóli kurbani ókkol der, sacrifice ókkol gorér, héndilla ítarar jan ókkol der, héndilla ítarar life ókkol dase borat di féler, ítara dase nize baze kurbani der añárar koumolla bóli, añárar maa boinaindolla bóli ore, báiyain híinolla bóli ore añára dua gorim, honó halotor mazé fisali no fori ore, añára zeddúr fari héddúr dua gorí de, ar tarare zeddúr fari héddúr añára empower gorim bóli acá de ummid rakír. Ar ehónor thaim mazé ziín muhalik gorí, ziín niki uldha cílla hotá hoór híin ehón thaim ibá híba no, ziín niki añárattú guzori giyé de ottór mazé zendilla ók, ehónor thaim mazé añárattú beggúnottú unite ói bonon, beggúnottú ettefak on, beggúnottú target ekkán goron, beggúnottu opinion ekkán on, beggúnottú zaiyóre Arkanor mazé lorai goron. Añárattú option híba bade ar nái, kiyólla hoilé añárare honó dece hók loi no dibo, honó dece añárare azadi loi no dibo, honó dece añárare dase nizor decor mazé wafes loi di no faribo. Añárar decor mazé añárattú wafes za foribó, añárar hók añárattú lowa foribó, añárar kurbani añárattú diya foribó, añárar maa boinaindor bodola añárattú lowa foribó, añárar decor mazé añárattú za foribó, añárar Arkanoré abar añárattú noya gorí Arkan State Rohingya zaha bana foribó de hénnan dahá zar. Ar añárar mosjid madrasa ziín cóhid gorí félaiye híinoré abar añárattú zaiyóre treatment gora foribó de hénnan dahá zar. Acá gorí mor báiyain onora fottí zone buzí táikkon bóli, onora azu bazu comment ókkol no goríban, fottí zone dua goríban. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.